Toh nyang leubeh gét, ié Zam-Zam atau ié krueng Al-Kausar? Bandua-dua teuseubut adalah ié nyang jroh. Ié krueng Al-Kausar singoh uroe akhirat gét, ié Zam-Zam jih gét, nyang meurupakan isi peurtanyaan dalam poin nyang keulhèe, dalam poin nyang keulhèe, manakah yang lebih afdal, air Zam-Zam atau air Kausar? Kemudian sebutkan beserta dalil masing-masing. Kalau afdal Zam-Zam, tentu nas yang menyangkut dengan afdal Zam-Zam. Kalau afdal adalah Kausar, tentu penjelasan yang menyangkut dengan Al-Kausar. Hal tersebut mungkin karena nyoe barang nyang agak jauh, adak Zam-Zam pih kon binéh geutanyoe, adak Kausar leubeh lom bandum tiyôh gohlom troh, tentu memberi jawaban situ. Hal tersebut tapeureulèe kepada agak nyang biasa di Mekah. Mahon, walaupun Abi sebagai di Madinah jih keu Imam Rafi'i, tapi sebagai pemateri uroe nyoe, mohon penjelasan daripada Abu di Madinah. Kepada Abu untuk memberi penjelasan, mal afdal, ma Zam-Zam atau maul Kausar? Mohon Abu memberi penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lôn tuan hormati segala pemateri dengan tidak menyebutkan nama satu persatu. Pokoknya jemaah pemateri. Kemudian tidak lupa juga ulôn tuan mengucapkan kepada yang mulia gurèe tanyoe, Abu Maimanah. Nan turi Abu Maimanah. Nyoe Abu Keudè Dua ka kayém deungoe. Nyoe Abu Maimanah. Dan kepada seluruh para pendengar, hadirin hadirat sekalian yang berhadir. Ulôn tuan walaupun dhaif, dan dhaif ka sakét, tapi kamoe nyang leubeh awai bunoe keunoe. Alhamdulillah, ka trok bak dayah rijak, puléh siat, trok gampông riwang teuma. Ha, nyan di luar tu na tema nyoe. Kadang na ureueng tanyong, "Peue cit peugah ka puléh Abu Madinah, keupeue balek dayah?" Di keue nyan siat, alèh nyan riwang teuma. Wal awwalu wal akhiru. Nyan pertama kali meurumpok, lheueh nyan nyang terakhir, hanjeuet riwang lé. Kemudian menyangkut dengan pertanyaan, yaitu air peue meunan? Mana yang lebih afdal, air Zam-Zam atau air Kausar? Sebutkan beserta dalil masing-masing. Di dalam kitab Mawaridudz Dzam'an Lidurusil Azman, mungkin kitab nyan hana inoe di Aceh kureueng. Nyan lôn tuan meuteumeung kitab nyan di dalam penjara Arab Saudi. Pernah lôn tuan jeuet keu dai dalam penjara. Nyang kalon mangat atau lhèe boh jilid raya-raya ubé kamoe munjid. Mawaridudz Dzam'an fi Durusil Azman. Tersebut di dalam kitab nyan, dalam kitab laén mungkin kon lagèe nyan atau lagèe nyan cit, mudah-mudahan meukeumah cit. Na lhèe macam air. Pertama, air yang keluar di celah-celah jaroe Nabi. Yang kedua, air Zam-Zam. Yang ketiga, air Kausar. Yang di celah-celah jaroe Nabi di sinoe hana tersebut. Teuh di celah-celah jaroe Nabi dalam saboh peperangan, Rasulullah geuwoe dari peperangan, sahabat gobnyan ka geurah that, meucok ie seumbahyang hana pacok ie, na ie saboh teuma hanseb, geutôb ie teubiet lam celah-celah gobnyan dum. Troe jih dan cok ie seumbahyang. Meunyoe nyan di dunia nyoe, nyan nyang leubeh afdal nyang pertama. Nyang kedua, air Zam-Zam. Nyang ketiga, air biasa. Meunyoe tabandeng deungon Kausar, nyang Kausar nyan di akhirat singoh. "Inna a'tainakal kautsar," yaitu kulam Nabi di uroe akhirat singoh. Nyoe tabandeng ngon nyan, nyan leubeh afdal ie Kausar daripada ie Zamzam. Jadi pakon jih di akhirat? Nyoe di dunia, ie Zamzam nyoe di dunia, nyang teumpat laén teubi ie Zamzam di dalam Masjidil Haram. Mungkin nyoe geuyue kupas bak lôn karena lôn tuan treb idéh na 10 thon di Madinah dan di Makkah. Kemudian lôn kalon ie Zamzam hantom pernah brôk, dan hantom pernah meupreueng, dan hantom pernah meubèe. Mangat sabé, walaupun beureutoh-thon tasimpan, mangat sabé jih. Nyan ie Zamzam. Meunyoe tabandeng deungon Kausar, leubeh afdal ie Kausar. Nyan hasil pembacaan lôn tuan dalam kitab Mawaridudz Dzam'an Lidurusil Azman, jilid nyang keu-3, halaman 24. Nyan kitab nyan na bak ulôn tuan, "Faman arada an ya'rifa falyarji'hu." Apabila tanyoe keuneuk teupeue, maka jeuet neukalon bak kitab lôn, tapi payah jak u Banda Aceh. Jadi, inoe keuh mantong, karena nyoe saboh tema nyoe kon sidroe ureuëng bahas, na tambahan lom teuma ureuëng laén. Inoe peumateri 16 droe, tema jih tujoh. Apabila tabagi dua, siteungoh, siteungoh jeuem. Dan saboh tema nyan dua droe, dua droe seperempat ureuëng nyang geupeugah. Nyoe hadir mandum. Meunyoe hana hadir mandum, meunurot hana hadir. Inoe keuh mantong dari ulôn tuan. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian, tema yang urut yang ke-3, tentang menentukan toh yang afdal antara dua pertanyaan. Namun memberi jawaban oleh Abu sampai ka jeuet lhée peue. Yang pertama, ie ngon khurut daripada jaroe Rasulullah. Yang kedua adalah yang di dunia juga air yang na di dalam Masjid Haram, Zamzam. Dan yang kelhée adalah air yang khusus di uroe yang kedua, yaitu Kausar. Penjelasan yang disampaikan lé Abi, yaitu meunyoe di ateueh alam bunoe gét ie yang menyangkut dengan nyang teubiet daripada jaroe Rasulullah. Apakah sampai dengan Zamzam gét jih? Jeulaih bunoe ie Zamzam leubeh gét karena, apa nan, ie Kausar leubeh gét karena jih di akhirat. Meunyoe lam dua macam nyoe soe gét, karena nyoe kon materi nyang disediakan, tamah materi saboh teuk. Antara Zamzam dengan Kausar ka lheueh neubi penjelasan. Antara Zamzam dengan ie nyang teubiet bak jaroe Rasulullah hana dalam tulisan, tapi kemudian muncul di dalam adalah penyampaian. Maka dengan sendiri jih sebagai penambahan materi bak saboh teuk. Apakah yang leubeh gét, ie Zamzam atau yang leubeh gét ie nyang teubiet dalam babak, astagfirullah, ie nyang teubiet di dalam jaroe Rasulullah? Maka nyoe merupakan juga jeuet keu saboh teuk tambahan, nyang tambahan nyoe huköm jih kiban gohlom na. Mudah-mudahan nyoe juga akan memberi jawaban oleh saboh persoalan nyang timoh teuk. Maka untuk jawaban dan pertanyaan tersebut mungkin tapiring jih mantong lé Nabi dua ngen niko. Lam dua macam nyoe tamah pertanyaan saboh teuk niko. Hana peue-peue tamah barô, karena bunoe pertanyaan nyang neupeugét lé Abi di Maimanah pih hana awai neukirém materi di Abi kepada ureueng laén keu soe akan keunong, kirém secara jumlah. Maka mudah-mudahan enteuk bak ujong juga, walaupun penjelasan ka neusampaikan lé Abi Madinah sebagai pemberi jawaban, akhirnya juga boleh jadi droeneuh nyan enteuk keu sebagai ureuëng peutasaheh, tapi teuntée teunyong atra nyang geutasaheh keudroe, peugah keudroe, na payah teunyong lé, payah teunyong sigoe bak musaheh nyang pertama juga bak manoe enteuk. Tapi untuk langkah awal, antara ie nyang teubiet bak jaroe Rasulullah dengan ie Zamzam, mana yang lebih afdal? Mungkin Abi di luwa ngon neutamah bacut penjelasan tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'du. Yang ulôn tuan muliakan, terutama sekali Abu di Keudè Dua, yang alhamdulillah talakée pada Allah Subhanahu wa Taala beuseulalu sehat dalam segala bidang, sehingga terutama sekali dalam masalah muzakarah yang alhamdulillah tiep thon, ya, tiep thon adakan muzakarah. Memang Abu ka lanjut usia, tapi semangat sangat muda. Sangat muda. Nah, Abi Daud mantong muda, tapi semangat, loyo. Nah, jadi dalam hal tersebut, Abu sama. Kemudian penghormatan tuan kepada seluruh para abu pemateri yang ka berhadir, juga Bapak PJ Bupati dan seluruh jajarannya yang hadir pada uroe nyoe. Lôn berbicara yang selanjutnya daripada apa yang disampaikan oleh Abu. Berbicara alam ghaib, yaitu syurga, dan juga berbicara alam nyata. Alam ghaib ada Al-Kausar, Nahrun Kausar. Artinya, suatu air yang dipersiapkan bagi ahli syurga. Maka dalam hal tersebut, kita bicara ilée soe ahli syurga. Ya, syurga tersebut uiddat lil muttaqin. Dipersiapkan oleh Allah Taala bagi ureuëng yang takwa. Ciri khas orang takwa, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Mereka yang berbelanja hartanya pada jalan Allah, baik waktu senang, waktu dan waktu susah. Seumpama masa yang kita lalui, yaitu masa pandemi. Kemudian, wal kadhiminal ghaidha, selalu menahan marah. Selalu menahan marah. Kadhiminal ghaidha nyoe kajian daripada ahli yang membidangi dalam masalah kesehatan. Tuan-tuan pernah disampaikan watée meuubat keudeh Malaya, ipeugah satu-satunya jalan untuk mengatasi penyakit diabetes, darah manis, adalah dengan menahan marah dan banyak makan angin dan rekreasi dan sebagainya. Jadi dalam hal tersebut memang demikian. Na ureuëng nyang ka geupraktek sehingga 26 thon ka keunong diabetes. Biasa-biasa mantong, segar-segar. Bahkan karena itu adalah merupakan obat yang mujarab yang disimpan oleh Allah Taala dalam Al-Quran, surat Ali Imran ayat 134. Mudah-mudahan taamalkan. Teungku-teungku yang bermasalah dengan nyan, dengan diabetes, silakan. Ya, nyang ubat beuna cit. Tapi dokter menyatakan diabetes tidak ada kesembuhan. Akan tetapi mereka tersebut yang geuamalkan dengan ayat tersebut, gobnyan biasa-biasa. Stabil gula gobnyan di ateueh 0,5 ton. Artinya 600, 550 dan sebagainya. Sigoe-goe hana baca lé, KHI. Tapi kegiatan-kegiatan hari-hari terus bersemangat, bersemangat dengan hafalan terus. Kemudian, wal afina anin nas, selalu memberikan kemaafan kepada gob, pada orang lain. Bahkan Rasulullah mengatakan, nyang menyimpang bacut pih hana apa, atau tia. Jadi, dalam hadis Rasulullah yang bermakna, geutanyoe setiap beungoh geuanjurkan lé Rasulullah, hai olahraga lain bidang. Ya, di olahraga, segala olahraga, saja, santai ngon angén dan sebagainya, hana masalah. Tetapi, geutanyoe ubena ureuëng nyang bersalah dengan geutanyoe, taberikan kemaafan. Ya, jadi nyan adalah ubat-ubat yang nyan. Dan kemudian dalam syurga, Allah mempersiapkan sungai. Ya, yaitu yang disebutkan Nahrul Kausar. Sebenarnya segala sesuatu yang dalam syurga nyoe, meunyoe neupeugah lé Imam Ghazali, hana pat bandeng. Hana pat bandeng ngon donya. Hana pat bandeng. Umpamanya mahligai nyang neupersiapkan lé Allah Taala kepada geutanyoe, ya, dalam syurga singoh. Nyoe kheun Rasulullah, saboh mahligai untuk sidroe ureuëng, 500.000 thon perjalanan saboh mahligai. Kiban taduek sidroe teuh? Kiban tajak-jak? Nyoe persoalan jih mudah. Karena jak idéh adalah dengan cara, beureukheun amal-amal geutanyoe nyang membawa sehingga geutanyoe peureulée tajak. Meunyoe 500.000 thon padum dari Amerika ke Papua, han troh 5.000 thon. Tapi peureulée tajak dengan jurusan timu dan sebagainya. Terus Allah berikan. Kemudian perbandingan lom. Ya, gét dalam syurga segala sesuatu, mamandum gét. Sehingga keindahan-keindahan yang tamiliki di alam dunia nyoe hana arti sama sekali. Dunia, dalam dunia na mahligai, na rumoh raya segala macam. Di Aceh rumoh, ya, geutanyoe nyang paling lagak dan sebagainya. Nyan teumpat keubah peunyampôh geupeugah. Teumpat keubah peunyampôh dalam syurga mantong gét jih. Nyan bèk ente ka lagak rapat harah, lagak that rumoh geutanyoe. Ben cete nyan. Ka. Jadi dalam hal tersebut nyan ban. Artinya sangat. Cuma bicara bunoe masalah ié Zam-Zam dengan ié Kausar. Maka dalam hal tersebut, ya, soe leubeh. Ya, Abu Madinah hana habéh neupeugah, kon peulaén, neukeubah keu lôn, ya, Abi, Abu. Ha, neupeugah bak lôn. Jadi, dalam hal tersebut, ié Kausar sangat memuaskan bagi orang yang minum. Ya, sehingga ahli-ahli neraka, ureuëng beriman nyang mantong iman, jak cok lé Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati," kan biasa tadeungoe. Neucok. Sehingga neupeutamong dalam syurga. Begitu neupeutamong dalam syurga, bak talak inoe na tertulis mantan neraka. Cara tertulis hom. Sehingga jihok-hok lé para ulama-ulama, zumratil ulama dan ahli syurga. Men pike nyoe donya, ya, ulama-ulama geuiem dum keudroe. Seumpama abu-abu nyang saleh. Ya, ya. Neuiem, neuiem hana khem raya-raya. Tetapi meunyoe dalam syurga, nyan nyang raya-raya khem nyan keu ureuëng nyan. Ka nyan meunan, Bu? Raya-raya khem. Peugah lé Imam Ghazali, ureuëng nyan nyang raya-raya khem. Sehingga dengan demikian, geukheun, "Hai, ubuet keuh ka jak kanoe. Barokon idéh lé donya pulan-pulan dan sebagainya." Hana seuôt sikrek pih. Hai ureuëng bersalah. Neucok lé Rasulullah, neupeutamong dalam Kausar, sehingga gleh mamandum. Gleh mamandum, sehingga menjadi ahli syurga abadan abadin. Nyan ié Kausar. Ya, nyan singoh. Ya, teuma masalah tabandeng jeuet tabandeng ngon donya. Akan tetapi, dalam hal tersebut, dalam hal nyoe oleh Said Abu Bakar Muhammad Asy-Syata Ad-Dimyati di dalam I'anatut Talibin jilid 2 halaman 316 mengucapkan syair Imam As-Subki yang menyimpan mengenai urutan nilai kemuliaan air. Artinya urutan teuh, teuh urutan pertama, teuh kedua, dan teuh selanjutnya. Tapi bèk neuyue meulagu bak lôn, lôn baca mantong. Ya, sabab su hana sesuai. Afdalul miyah ma'un qad naba'a min baini asabi'in nabil. Yang bermakna, seafdal-afdal air adalah air yang jiteubiet daripada jaroe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak nyan teubiet nyan. Bèk na reuncana peuteubiet hana. Ya, meunyoe tacom, jeuet tacom, tapi darah teubiet. Jadi, ie daripada nyoe keuh nyang jiteubiet. Nyang keujeuet hana jeuet keu hireuen. Maka Rasulullah saboh glah ie nyang paleng keucil, jeuet beuwudhu, jeuet neumeuseudeukah, neumeuseudeukah, sép banmandum. Ya. Ya. Dan juga selanjutnya yalihi ma'u Zamzam. Setelah urutan pertama, urutan kedua ie Zamzam. Nah, kemudian ie yang urutan ketiga fal Kausar. Fal Kausar. Ya. Kemudian Nailu Misrin. Ie Krueng Nil di Mesir. Abi Daud hana jak u Mesir. Talu gobnyan ngon Teungku Rusli, ngon adék Teungku Rusli di Mesir tinggai. Abi Daud wék-wék na di Aceh, meunan kira-kira. Kemudian Baqil Anhar. Ketiga lat ie krueng dum. Ie Krueng Batèe Iliek, ie Krueng Arakundo, walaupun lagèe nyan jih keadaan jih, tapi jih termasuk. Maka dalam hal tersebut, ie afdal yang paling afdal adalah ie Zamzam. Inna ma'a Zamzam, kheun Bulqaini, afdalu minal Kausar. Ie Zamzam leubeh afdal daripada ie Kausar. Pakon? Li'anna bihi ghusila sadrun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan ie Kausar, ie Zamzam nyoe keuh watèe proses pembedahan dada Rasulullah, watèe ubit meureuji, ya, neugeusuk lé, ya, lé Jibril untuk membelah dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh karena demikian, maka ie Kausar nyan, ie Zamzam sangat-sangat mulia dan bisa menyembuhkan. Sehingga na juga riwayat yang mengatakan selain daripada tajieb ie Zamzam, tagusuk bak dada. Tabaca doa Allah dengan doa, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifaan an kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin." Cuma na tajieb le keudeh tajieb. Ya, tapuwoe ideh keunoe sehingga hana puléh-puléh goh. Nyan teureunti bak geutanyoe. Ya, teureunti bak geutanyoe. Meunan cit teureunti bak ie Zamzam. Kadang-kadang geutanyoe jak haji, jak umrah, cok ie nyang musabal, yang disediakan dalam Masjid Madinah dan juga yang disediakan dari Makkah, cok pasoe lam kaca, puwoe gampông. Memindahkan ie nyang dalam masjid nyan huköm jih haram. Ka tapuwoe ie hareuem keunoe, jok keu syara nyang sakét dan segala macam. Tidak boleh. Lôn sering lôn sampaikan, meunyoe salah nanti peugah lé gurèe lôn. Toh, Abu Walid Nu. Ya. Ha, nyan gurèe lôn donya akhirat nyang geupeurunoe lôn. Nyang geupeubeuhe lôn meunan kira-kira jih. Ha, sehingga nyan keuh masalah jih. Jadi oleh karena nyan berkesimpulan bahwa ie Zamzam dengan keterangan Tuan sampaikan sangat mulia, ya, tabanding dengan afdal, tabanding dengan ie Al-Kausar yang singoh uroe kiamat, tatkala geutanyoe berada dalam syurga. Ya, berada dalam syurga akan tajieb, akan tamanoe, sangat lazat dan sangat-sangat segala. Dua rasa, inoe mantong, leubeh dan kurang mungkin ka menyimpang bacut Abu. Ya, talakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penjelasan tambahan yang disampaikan lé Abi di Loangen. Ya, ini meuteumeulah kesimpulan Ma'u Zamzam, Ma' Kausar, dan ié nyang khurut daripada jaroe baginda Nabi, ketiga-tiganya ka lheueh na teusimpul jawaban daripada gurée-gurée dan abu nyang ka neujaweueb. Kesimpulan, na nyang menyatakan sesuai dengan penjelasan Nabi, ié nyang teubiet daripada jaroe Rasulullah afdal, dan na pula nyang menyatakan riwayat nyang terakhir, ié Zamzam leubeh gét daripada segala ié alal itlaq. Dan na juga nyang menyatakan nyang bahwa ié Al-Kausar leubeh gét. Nyang pertama ka toh gét, nyang bahwa meunyoe uroe akhirat neupeugah lé Abu Madinah gét Al-Kausar banding di akhirat, meunyoe dunia bunoe bagi dua, na nyang menyatakan gét ié teubiet bak jaroe Rasulullah, dan na juga nyang menyatakan ié nyang lahir daripada sumur Zamzam. Inilah kesimpulan, tinggai teuk adalah persoalan tersebut mantong na biôk perselisihan atau lagée neukheun lé Abu bunoe na khilaf. Bak ujong teuk, insya Allah akan talakukan pengesahan, menyatukan pemahaman, adakala meunyoe hideh gét A, meunyoe hinoe gét B, atau secara itlak teuk toh nyang meugét-gét. Insya Allah meunyoe watée bak ujong memungkinkan, bak ujong akan tacok kesimpulan.